Nihang rong kethe pathu aklam along ingdeng nerkep Karbi Sengkan Kimi katalon. Kedamtang Thangthang niphai isi arni lake Thangthang Ritlang mate Karbi Ningkan Kimi arni lo. Bangso arni Karbi Anglong angkangpi along Karbi Sengkan Kimi katalon pon asonsi Diphu Manja kacheleng atovar Nihang rong kethe pathu aklam along ta Karbi Sengkan Kimi talondun. Karbi New Year Celebration Committee kejapon along Nihang rong kethe KSA aro lapen Nihang VO Self Help Group atum cherap chetodunsi ingdeng nerkep Karbi Sengkan Kimi talonpon. Mei along khei henlo echethe, jutang henlo eman peng pu athepi enponsi Karbi Sengkan Kimi talonponlo. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso kachetongdun along Padma Shri Lunsepi Pokhila Lekthepi, KSA meiphu barim Thangsing Timung, Moniram Ronghang pen danglok rong asar rup asar atum chetongdun. Sengkan Kimi katalon ahut Nihang rong kethe ahavar isi along toklang ahin satlang ke-undun atum aphan kachetongdun alohi atum pen karcho padopon. Lapen kapathu atum kehaidun atum aphan setame nong-e pi pajirpon. Mei along kachetongdun alohi sarpo Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tisso pen kethanpon ke Karbi atum ta Thangthang achiklo abangke Karbi Sengkan Kimi karchodunvek nangji achiklo binong lo. Bonta Arkoi mate January achiklo abangsi Sengkan Kimi talondun thurong titi. Lasi non pen abangke Thangthang achiklo abang le Sengkan Kimi katalon pathelonang pusi ningjepon. Thangthang niphai isi arni pen Sengkan Kimi katalon ning cheparongpon lonang. Sengkan Kimi ning karong pen lahin lahin ahem chejuidam seroi lonang. Lasi Nihang rong kethe kapachingthurponji aphan un-an pen nangcherapdunji puta alohi sarpo Tisso sangho pen ningjeponthu. Hala sute dini advisor ateng lo. Lapen pasang. Lapen ke kong apa? Tu movement kami itu lam karjulok lo. Abangphutin ta thanlo, apotsi neli ke lam kethan avelo, ilitum along ke kekan kedun, apo nangkelelo, lapen kangkirkang ik madu po tahai. Lasi, aningkanvang setame, ilitum Karbi atum dem le, ningkan kimi katalon kali, akaprek kaprek country ta, amethang methang ningkan kimi do, abangphutin tame talonbom lapusonsi, lapen dak itum Bharat angkang arlo setame, lapusonsi, April achiklo katalon ma do, March achiklo katalon ma do, lapen Okhomia atum ta Bihu April achiklo alangtum talonlo, lapuson adaksi, international abangke tarik 1 January, 1 January si talonlo. Seta ilitum Karbi atum abangke Thangthang achiklo kechengsi, niphai isi arni si talondunlo, pini arni. Ilitum chetheklonglo, ilitum Karbi atum ta, la Thangthang tarik isi abangsi abangphutin ta, ning arong chipinangji apotlo. Seta la international pen kibi, halaso ahutsi itum ABC ning cheparongdun. Lasi non abangke un-an abang itum tame bor-i anang, abangphutin ta, nangli neli pen danglo, la Thangthang tarik isi abang, ilitum Karbi ningkan kimi abang le chepathethu anang. Lahelo don marli atum, ilitum kamathanangji abangke, number isi ke kaike kamathanangji, khei. Khei abangsi number isi binangji, lapen nim abangsi number hini binangji, number kethom abangke politics. Athema politics pen pede, ela chunne klem un-e. Apotsi number kethom abangke politics binangpo. Seta number isi abang khei si itum pathenangji. Jongsi khei pathelo pulangte ilitum anim do-an tame itum ning isi dopo. Lapen non Karbi ningkan kimi tame abangphutin tame talondunpo. Lahelo don marli atum, hala Bihu ahut le, aldon tin pitha kasemar ason athak. Di, lapen itum Christian atum ta Christmas ahut le pitha kasemar ason. Lapen international New Year ahut le bang kasemar ason athaksi. Ilitum Karbi ningkan kimi tame, ilitum ta chehang nang unke. Neli ta mane Timung hem vangpo. Nanglitum ta neli hem vangnon, mane ape hem tu mane dampo. Lasonsi ilitum ta chedam chevang bom abangke neli hem ko-an ma abang thir nangji. Nanglitum vangji pulo tangte neli ta kopine ingthir thik pulo chelang dakji apotsi neli hem ta kachepangthirji an bor-ipo. Lason thotsi adon tin ta chepangthir-etpo, adon tin ta chebaipo. Adon tin tame kachebai pen, adon tin tame ingthirjir pen dopo. Lapen itum Karbi atum ta abangphutin ta ingthirpo. Non nanglitum theklonglo, non Nihang Rong kethe tame, ningkan 15 aphan ke, non nanglitum arje ason itum theklongle. Non theklonglo abangphutin tame arje do-et at, hingso arloso atum ta, hala kekan atum ta arje nirso kali, lapen kekan tame langmesen. Lasi mo neli pulu thangsing ma neli pulo. Latum kekan langmesen apot purthimi akemang dak Lumbajong along ta itum CEM sarbiji apotsi hala purthimi akemang along tame.